Alhamdulillah, pada laoni mai naripangolo tanra syukur tenrigangkata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkani nawerengngi Puang Allah Ta'ala hidayah, nawerengngi Puang Allah Ta'ala jello, nawerengngi Puang Allah Ta'ala panginringeng, gangkanna ipegau'i sempajang subutta, alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Tennapodo sininna pakkasiatta, sininna amala madecetta natarima lempu Puang Allah Ta'ala. Saba nassabari nawerengngi Puang Allah Ta'ala asalamakeng ri lino, amaupekeng ri lino, lebbi-lebbi paha asalamakeng tongeng-tongengnge, amaupekeng tongeng-tongeng matti ri ahera, insyaallah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Selanjutnya, mari kita mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebelum dilanjutkan, mari kita bacakan Suratul Fatihah kepada alena almarhumah Wasulle yang sudah 2 tahunnya. Kami ulangi, kita akan bacakan doa alena Wasulle almarhumah yang sudah 2 tahunnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Wa akrim nuzulaha wa wassi' madkhalaha. Waghsilha bil ma'i was salji wal barad. Wa naqqiha minal khataya kama yunaqqas thawbul abyad minad danas. Wa abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa qiha fitnatal qabri wa min adzabin nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Di tempat ini kita tidak pernah berhenti belajar. Ya. Saya pribadi selalu ingin untuk selalu kita semua belajar. Aga saba'na, ternyata yang namanya ilmu itu, itu yasengnge paddissengeng berkembang terus. Iyaro yasengnge ilmu itu berjalan dengan zamannya. Ya. Jadi, riasengnge paddissengeng maluang masakka. Jadi, de' nawedding paja tauwe magguru. Ya. Termasuk adab. Ternyata yasengnge appakkeade itu juga berjalan. Ya, berjalan sesuai dengan zamannya. Oleh karena itulah, maega tu di dalam kehidupan kita ini, narekko ituju matai, nakkamparengngi tauwe, oh, ternyata de' si naweddingngi pegau. Iya. De' nawedding makkeda, magi naka makkaro? Iya, magi. Memang berjalan seperti itu. Contoh, itu narekko to melo massempajang, aga je ipake narekko to melo massempajang? Sajadah di? Sajadah. Menuru appakkeade'e, narekko sajadah, narekko pakeki sajadah melo massempajang, namallebbani sajadatta, natakko kirui, aga biasa igaukengngi? Narekko kiru sajadatta, aga biasa tagaukengngi? Aga biasa tagaukeng sajadatta? Le pallempui di? Agatta pake pallempui? Agatta tapake pallempu sajadatta? Ajeta. Ha. Menuru appakkeade'e, de' nawedding ajeta cukke iyaro sajadatta, napallempu de' nawedding. Agatta pale pake? Limatta. Musti cukuki pallempui dengan kedua tangan kita. De' nawedding cukke-cukke ero sajadatta ro ajeta pake cukkei. De' nawedding. Appakkeade asenna. Kedua, iyaro sujadatta narekko purani ipake, tabe Pak Ismail, talenga sajada cidi. Ya. Ya. Ini sajadah. Contoh ini, contoh. Ya. Narekko seandainya kan beccu-beccu cedde kutu. Ya, yang kecil-kecil lah. Iyaro sujadangnge, narekko purani massempajang, meloi leppi, sebenarnya paddissengeng riolo ye. Ya, tapi diulangilah. Ya, biasa mopa wita tangnga-tangnga, depa nakkuaro batena. Iyaro sujadangnge narekko puraki massempajang, de nawedding lailokkong. Nah, ilokkong maga je biasa ri sujadang narekko pura massempajang? Ilokkong makkue. De nawedding. De nawedding lokko makkero. Makkero biasa di narekko pura massempajang di? Massempajang lokkoi. Ya, selesai, laporan selesai. Pada de nawedding. Ya. Atau dari atas ke bawah. De'to nawedding. De' nawedding. Aga pale? Narekko puraki massempajang, kita lipat dari kiri ke kanan atau kanan ke kiri. Pun dibenring. Dari atas ini baru ke bawah. Kan makanja. Nah. Makkomoro di? Ya, mappammulani matu. Narekko purani massempajang, aja nileppi dari bawah ke atas atau atas ke bawah. Pole tegi pale? Dari kanan ke kiri atau kiri ke kanan. Ya, boleh. Yang penting dari samping lah. Dari samping ke samping. Baru dari atas ke bawah. Aga saba'na? Magi si nakkuaro? Ya, magi si nakkuaro? Ternyata, iye sujjadatta iye leipake, kan makkalejaki. Teki monro makkaleja? Okko yawa. Narekko makkalejaki ko yawa, napi pakue siruntu ajewe sibawa ulue. Iyaro pura alleja harus siruntu ulutta. Iya. Iyaro ajeta lambang sibawa mariawa ajeta. Makanya de nawedding siruntu ero ajeta sibawa ulutta. Siapa to engka rota-rotana ro ajeta ro, de namakanja-kanja baunna ajeta, siruntu ero maja baunna sibawa yonro suju. Ya, makanya dari kanan ke kiri atau kiri ke kanan, baru ke bawah, supaya makanjai akkaturukenna. Ya. Makkumuro di, ya, tapakkodi ro matu sujadatta. Ya, makkuro. Ini namanya ilmu yang tidak tertulis. Makega. Narekko runtu maneng ero, makega ilmu itu tidak tertulis. Ya. Jadi narekko irita ko, oh, ternyata seperti itu lagi. Ya. Jadi pengalaman itu biasa, narekko to jokka-jokka kampongnge, narekko to runtu si, oh, engka si anu baru ye. Iya, engka si anu baru. Ini ada di okoro, engka to kapang pole remaja ko masiji koe. Leppangngi okkoe masiji aga senna, Anak Banua. Engka metto kuro kamara, ameng tempat di situ. Semua orang yang berjamaah bebas. Aga melo minung narekko puraki mabberjamaah? Meloki minung teng, akkabbuaki teng. Meloki makkabbuang susu, silakan buat susu. Meloki makkabbuang kopi, silakan. Memang sudah disiapkan di situ. Disiapkan tempatnya, disiapkan bahannya. Iko mani. Aga melo makkabbuang. Dan semua orang dibebaskan untuk narekko engka to leppang-leppang, tudang-tudang, istirahat. Luar biasa. Ko to jokka-jokka si makkoro, ya, engka si modele baru ya makanja. Ya, modele baru. Artinya, itu berkembang terus. Ya, berkembang terus yang namanya ilmu. Hadirin jamaah dimuliakan Allah, pada subuh hari ini, engka hadis melo rampengengi. Makkedai Abu Hurairah, siddi sahabat malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itanai Nabitta. Iyaro Nabitta itanai ko sahaba'na, an aksari ma yudkhilun nasan jannah. Aga passabarenna namega tau tama suruga? Aga passabarenna? Makkedai Nabitta, faqala, "Taqwallah wa husnul khuluq." Tauna ri Puang Allah Ta'ala, nennia kanjanna ampe kedona. Wa su'ila an dzikri ma yudkhilu nasan nara. Itanaisi Nabitta, aga tosi pale passabarna na mega to tama ranaka. Makkeda Nabitta, faqala, "Al-famu wal faraj." Iyanaritu timunna sibawa katauwanna. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi dua passabarna naweddingngi tama suruga. Adanna Nabitta iya. Aga iyaro tauta ri Puang Allah Ta'ala nennia ampe kedota. Tega yaseng tauta ri Puang Allah Ta'ala, teppe'ta, narekko laksanakangngi kewajibatta, talaksanakangngi sininna nasurangngi Puang Allah Ta'ala, tapakanjaki ampe kedota, iyanatu passabarna tau tama suruga. Jadi duapa. Duapa persyaratanna. Okko Puang Allah Ta'ala makanja, nennia okko rupa tauwe. Iyaro yasengnge takwa, yasengnge takwa. Okko ampe kedoe monro taggambara, monro irita. Narekko meloki mita teppe'na siddi tau, tauna siddi tau, okko ampe kedona. Okko ampe kedona. Iyanatu passabarenna, haddese engka narampe Nabitta, narekko meloki mita tanra-tanranna kanja tauna tauwe, kanja teppe'na tauwe, okkoe ampe kedona. Contoh engka narampe Nabitta. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fal yukrim dhaifahu. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fal yuhsin ila jarihi. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau masengngi alena mateppe okko Puang Allah Ta'ala, mateppe okko esso ri munri, fal yukrim dhaifahu, taroi napakalebbi to polena. Jaji narekko meloki mita tanra-tanra to kanja, makanja okko Puang Allah Ta'ala, to lise suruga, itai. Batena mappakalebbi narekko engka to polena. Mega tauwe narekko engka to polena maka kasi rennu. Alana deceng we, alhamdulillah, engka kasi to jokka bolae. Teita iyaro. Uppanna, uppanna engka to marennu narekko engka to lo bolana, tanra-tanra to lise suruga itu. Adanna Nabitta. Iya. Nasaba mega tu tau de nakkuaro. De nakkuaro. Ye ku engka to lo bolana masessa. De namanyameng pappeneddinna. Nappi matu engka makkeda mega tu melo tu engka to lo bolata. Pokokna dena namanyameng pappeneddinna. Magai, cappusi gollae, cappusi kopie, cappusi tengnge. Ya, cappusi, cappusiki. Kenapa? De nissengngi rahasiana yasengnge to pole. De nissengngi. Itu pale narekko engka melo jokka bolata, narekko engka to poleta, sebenarnya iyanatu to poleta tiwi dalle. Dalle nabawa itu. Iya. Narekko medde matu to poleta, magi to punna bola, yaddampengeng maneng sininna dosana. Jadi, rahasiana to polewe. Jadi, uppanna-uppanna engka to lo jokka bolata, ade'i pakalebbi, magai. Iyanatu laleng nato nassabari, nato tama suruga. Engka ro tabe, jamaah, yang jamaah tablig, anggota-anggota jamaah tablig, maccuritai pole ku aga senna ero, pole ku India, ya, Bangladesh. Engka kampong nasengngi jokki okkoro, narekko okkoni masiji e tama, engka manenni tauwe makkeddangiki, nakkeddangiki. Nakkeddangiki maga? Nakkeddangiki melo manengngi renrengngi lo bolana. Nakkedangi. Kede ku kama tu bola, bolae. Nakkedangi ke. Jaji melo ladda tauwe koro supaya loki bolana. Melo laddai. Ye. Apa yang terjadi? Jadi ero sahabat ero jokkani. Ternyata si kero bolana ro. Ikubandingkangngi bolata idi ko mai tette aji 10 kali lipa bettuanna onro tunana. Onro tunana bolana te koro, de'ga makanja. Sionro mato koro. Ya, siaga je ro naseng 3 kali 2. Bolana kasi engka to 5 kali 3. Onro cike'na bolana tauwe. Tapi nakkeddangiki narekko engka to pole, melo ladai mattuana to pole. Iya, melo ladai. Marellu lada naseng narekko loki bolana. Padahal bolana kasi de'na makanja. De'na makanja. Magi nakkaro? Nasaba naruntu'i rahasiana yasengnge to pole. Uppanna, uppanna engka to bolata, membawa rezeki, nabawa dalle itu. Narekko medde to polewe, yaddampengi dosana punna to bola, punna bola. Jadi, idi manengki hadir, yenai termasuk nelorengi Nabitta sallallahu alaihi wasallam memuliakan yang namanya tamu. Iya, memuliakan. Nah, itu yasengnge to pole yang namanya memuliakan, ya, de to tu nakkada ligere seppagaga, namo werenummi, ya, namo agami kutuye, menurut kemampuan kita. Ye ku pale de gaga maka to macawa-cawa tona. To macawa-cawa tona, ha? Iya. Yang jelas ketika ada tamu di rumahta, hormati itu. Siapapun dia, siapapun dia, hormati. Namo aga? Namo engka parellu rellau. Biasa je tu ka parellu rellau ku bolata di? Biasa. Iya, biasa. Setiap hari. Narekko engka to pole parellu rellau, hormati itu. Tapakalebbi itu. Ye ku pale de gaga maka tapudanni maaf. Ya, nanti lain kali ya. Ya, nanti lain kali, mudah-mudahan ada rezeki. Ya, hari ini tidak ada. Ya, doakan. Aja lalo mugerra-gerrai. Biasa tu gerra-gerra ko to pole. Ini juga kemarin ini datang lagi. Ah, kemana? Nagerra-gerra kasi ero palero-lero lo kade. Iye matoji wenni iya kasi. Alenni kungka. Aja mugerra-gerrai. Iko 1000 rupiah marennu mato tu kasi, namu 1000 rupiah wita marennu to. Apalagi ko 2000. Iya. Biasa tu engka map aga, biasa to engka bobbo aga di, engka bobbo ero. Ya, iya narekko engka bobbo kadeka, ambil saja ini uangnya. Ambil saja. Jamu kasih ka itu buku. Ambil saja ini uangnya. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan ada rezeki kita, sehat ki. Weh, kanja pello doangenna. Nello doangngi masagena dalle'ta, nello doangngi majjappa-jappa, kanja pake lo doangenna iparellu relloie. Narekko natariu Puang Allah Taala ye, illo doangenna iparellu relloie magani. Nello doangekki salama, nello doangngi masagena dalle'ta, nello doangngi majjappa. Naiti yasengnge perlu doang, de nirisseng makkeda niga to itarima, de nirisseng. Rahasiana Puang Allah Taala. Ya. Makanya narekko engka parellu-rellu ku bolata, alengngi masija. Alengngi masija, narekko engka maka. Narekko degaga maka, kata-kata yang baik. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adza. Makkeda Puang Allah Taala, were kada kanjae, permintaan maaf, elo addampengnge, makkeda lebbi makanja itu. Naiya narekko yerengngi tauwe, tapi mannoko-nokoki. Adanna Puang Allah Taala. Jamaah dimuliakan Allah, ada jamaah di sini ta? Engka jamaah kue pura maccurita. Makkeda caritana, Siapa tahu engka hadir koe. Oke. Alena maccarita iye. Kada iya narekko meloka lo pasae, meloka lo pasae, nengka duiku, natakko engka pallerellau, biasa de utama pasae. Magi welengngi ro pallerellau. Cappuni, lesuna, nasaba cappuni dui. Biasa de nabbalanca ku pasae. Magi nalengngi ro pallerellau. Ka magi nilai? Makkada, messe sedding nyawaku kasi mitai. Tennapodo alena na marello-rello tana iya. Maga na benneng iya lo makkaro? Maga na benneng iya makkaro? We. Jadi messe lada sedding nyawaku kasi mita narekko ke pallerello, iya walengngi. Jadi biasa ni nabbalanca. Nabbalanca nalesu. Ya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, narekko engka to malolo ko bolata, engka mo makkalengi masija. Alana deceng, tania idi makkaro. Iyaro bata camkan. Alana deceng, tania idi lo mappale. Maga na benneng idi lo mappale, maga na benneng. Dan ini pernah terjadi. Pernah terjadi ini. Diceritakan dalam kitab Irsyadul Ibad, narampe koro gurutta. Riolo engka tau lo marello-rello. Nakkada-kadai iyaro tau ero, nakkada-kadai. Nakkada-kadai wina. Beberapa tahun kemudian, tabbale iro, nabale Puang Allah Taala. Alena tosi lo marello-rello. Lei pakkasiasi ri Puang Allah Taala. Ternyata, wettunna lo marello-rello persis iyaro pura makkada-kadaingngero, iyaro nonroe. Maga natasedding. Napatabbale Puang Allah Taala. Beberapa tahun kemudian, alena si lo marello-rello ero to sogiero. Iyaro pura nalakkada-kadai, ipatabbale. Makanya di maneng ki hadir, okkoi narekko engka to poleta lo bolata, pakalebbi siapapun dia, siapapun dia. Dan mungkin saya sudah sampaikan di sini. Makkedai, narekko engka to jokko bolata, aja kammana itu tau itu. Aja kammana, yakkitaureng. Aja kammana itu tau itu, engka lo bolata, tania tau. Pura kapang palettukengngi koe. Aja kammani tu tau lo bolata, tania tau. Tania tau. Narekko tania tau, naluru takkada-kadai, pada salama, masolaki itu. Masolaki. Iyanatu nengka tau, silalona sogi nateppa le pakkasiasi ri Puang Allah Taala. Magai, wettunna ye jokka ye, utusanna Puang Allah Taala, ternyata tania tau. Ya, hati-hatiki, hati-hatiki. Kan mega tau tu tau engka lollo bolana, make ke pakkutanana. Ya, make ke pakkutanana, tego ko pole. Magi engka mujokka kue, engka moga sure-sure'mu, engka moga pole mokko ga. Ah, mega lada pakkutanana. Mega pakkutanana, deto nalengi. Ya, nanti lain kali ya. Ya, kalau ada, we kasi, namu halangi toni tauwe. Aleni ha masija, narekko kamu maka. Narekko degaga maka, minta maaf. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tanra-tanranna tau lise suruga itu ketika ada orang yang selalu menghormati tamunya. Di dalam kehidupan kita ini, tetapi gare, dalam kehidupan kita. Narekko engka tau simata napakalebbi to polena, tetapi kehidupanna. Taita kehidupanna. Maga taita. Ye, biasa tu makanja, makanja pakkalinonna, mattuju-tuju dalle'na, mattuju-tuju wija-wijanna. Makko tu. Taita kehidupanna. Pasti begitu. Ya. Yang kedua, narekko naseng ita mateppe ko Puang Allah Taala, napakanjakiwi bali bolana. Adanna Nabitta ye. Napakanjaki bali bolana, nigi-nigi maseng alena mateppe ko Puang Allah Taala, mateppe ko esso ri munri, falyuhsin ila jarihi. Taroi napakanjaki hubunganna sibawa bali bolana. Tega je yaseng bali bola? Nah, ini melo makkutana. Tega yaseng bali bola? Yasengnge bali bola, tena makkeda itu bawa sideppe bolata. Loki galutta, sininna ke sideppena. Sideppeta yonro maggalu, bali bolata senna itu. Loki maddare, sininna ke sideppeta kutu bali bolata senna itu. Loki sikole mappaguru, sininna kutu ke sideppeta mappaguru tu teman-teman sahabat kita. Itu namanya tetangga. Loki pasai mabbalu, sininna ke sideppeta mabbalu, itu namanya tetangga. Jadi, yasengnge bali bola, sininna engka sideppeta, teman-teman kita itu, musti ipakanjaki. Magi nipakanjaki bali bolata, nasaba okkoniro monroro, okkoniro monro laleng-lalenna yasengnge dalle. Laleng-lalenna yasengnge dalle. Iye. Makanya makkeda itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko takko sappaki kampong, sappaki jama-jamang, ita yolo niga tau yewa sibawa majjama. Niga tau yewa sibawa mabbali bola. Ita yolo. Narekko meloki lo mabbola, meloki sappa jamang. Biasa kan sappaki jamang di? Narekko majjama koro. Ita yolo. Niga tau yewa sibawa majjama. Itai. Kada, oh, to kanja maneng, to kanja okoro. Loni koro majjama. Iyemi narekko tetanggata kada, wai, de gaga. Okkoro matu yonro majjama ro de na makanja. Pokokna, hai aja. Kenapa? Itu akan mempengaruhi itu. Akan mempengaruhi. Jadi, itu yasengnge ampe kedo, niga to ku sideppeta itu mempengaruhi kita. Iya, napengaruhi itu sideppeta. Iya, narekko pabbere jama te massahaba, pasti pabbere jamaki. Narekko de na makanja ero, yewe massahaba, paggosip ye massahaba, napacce toki tu maggosip. Ye, napacceki maggosip. Makko tu. Makko tu. Jadi sininna engka okko sideppeta itu akan mempengaruhi ampe kedota. Makanya okko sideppeta, siapapun dia, musti ipakanjaki. Yang ketiga naseng Nabitta, "Falyakul khairan aw liyasmut." Narekko taseng aleta makanja teppetta okko Puang Allah Ta'ala nasori monri, "Falyakul khairan." Nesseriki berkata-kata yang baik. Pakanjaki berkadatta. Yero yasengnge lila, yero lilata ye, maga je sennaro. Malemma ladde narekko melo mappau. Ya, yasengnge lila. Ye. Naero yasengnge lila, biasa magampang mabbelle, mappitenna, mappauja, mangujja, dan seterusnya. Mega ladde dosana lilata e. Mega ladde dosana. Terutama mappitenna. Iya, tabe. Itu yasengnge mappitenna, anu de na makanja. Aga yasennaro. Depa namakanja ero ingkalingana, laipauni. Iya, laipauni. Gangkanna lele, lele gagero. Na itu werekkana narekko lele ni tattambai. Itu narekko dui lele, biasa kurang. Makkoro di? Kada elengi di, adengi di 500 anakta. Makkada elengi tu, biasa tu kurang itu gaga itu, kurang ero gaga ero. Biasa nala tassilampa. Iya, isuro lo mabbalanca anakta, biasa de nagenne dui. Iya. Iyatosi narekko werekkada lele, biasa tattamba. Tattamba-tamba itu gaga itu. Apalagi narekko engka langga-langgana. Nalangga-langgai. Nalangga-langga de. Anu gere. Uppanna-uppanna engka anu gere. Manu gere yanu. Oh, hati-hatiki. Uppanna-uppanna lele matu teddengngi gare'na. Makkutongengngi. Werekkada makkuatu lele-lele. Apalagi engka mopa kuncinna. Engka kuncinna. Narekko engka to mabberekkada, nappa nalangge makkeda, "Aja mupopowi. Iko mitu pudang." Uppanna engka kuncinna makkoro cappana, "Aja mupopowi, ah. Iko mitu pudang." Pokokna langsung tersebar itu. Langsung tersebar. Aja mupopowi, iko mi pudang. Jamaah yang dimuliakan Allah, okkoni monro ye tajagaiwi lilata. Alana deceng Puang Allah Ta'ala, napancaji ri lilata ro, engka ganna sennaro, engka pattutu'na. Ya, engka pattutu'na lilata. Aga saba'na? Supaya menjaga lidah ini. Ipakanjakiwi lilata. Iya. "Falyakul khairan aw liyasmut," naseng Nabitta. Narekko de mulle pau anu makanjae, ammekko bawanni. Iya, ammekko bawanni. Ammekko bawanni aja na. Na itu narekko Narekko mabbicara tauwe gare malunra ladde. Yanu gare yanu, malunra ladde itu. Lai tambai-tambai si matu. Akkeda ye, maga memang iji. Dena, pokokna. Oleh karena itulah, narekko yaseng aleta makanja teppe'ta ko Puang Allah Ta'ala dengan sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, maka mari kita menjaga lidah kita ini. Itu si makkekewe, dua jagai makkeke. Dua jagai. Di samping lilata, limatta to. Limatta. Aga je gunana limae? Ye limatta ye mappesse-pesse. Aga biasa napesse? Mappesse HP. Ya. Ye limatta ye narekko salah pesse i, ai biasa. Pokokna uppanna-uppanna salah pesse HP ta, biasa tu tappa bermasalah. Makanya jagai lilata sibawa limatta, dua L. Lidah, lima. Lilata sibawa limatta. Musti jagai makkekewe. Aja na sembarang mappesse-pesse. Iya, mappesse-pesse. Alana cedde mappesse si. Iya, mappenre status. Mappenre si status. Itu narekko mappenreki status, nita maneng tu tauwe. Iya, nita tauwe. Nita tauwe itu. Nita tauwe ko status ta. Magi ro? Magi si je ye? Iya, magangare ro? Itu menimbulkan pertanyaan. Jamaah dimuliakan Allah, yang terakhir, makkedai Pangulutta Abu Hurairah, aga tosi pede nassabareng natama tau ranaka? Aga passabarenna? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-famu wal faraj." Timunna sibawa farajana. Iyana, timutta sibawa katauwanna tauwe, iyanaro passabarna mega tau tama ranaka. Ijagaiwi timutta, ijagaiwi katauwatta, kehormatan kita. Jamaah dimuliakan Allah, sebelum mengakhiri ceramah ini, engka perlu doang, mudah-mudahan kita bisa selalu baca. Engka tu perlu doang, nappagguruangngi Nabitta, tabe, engka maneng moje cami ku bolata di? Engka maneng mo cami ku bolata? Ya, tattellu aga cami ku bolata. Seandainya tu le toki, toki kuro cammingngero. Setiap maccammingngi, baca siro perlu doangngero. Setiap maccammingngi, baca. Magi nelorengngi baca Nabitta ye, supaya sicoco'i tappata sibawa ampe kedota. Ye. Sibawa ampe kedota. Berbanding lurus dengan anu napancaji Puang Allah kettu, kan makanja ampa ancajingetta. Makanja ancajingetta supaya makanja toi ampe kedota. Aga baca ro? Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Maponco'mi. Ya. Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Iyanaro ibaca narekko maccammingngi. Setiap maccammingngi ibaca ero. Aga bettuanna ero? Eh, Puang, pada toha makanja'na, makanja'na bentukku, makanja'na anu napancaji Puang Allah Ta'ala ku idi. Eh, Puang, pakanjaki tu ampe kedoku. Pakanjaki ampe kedo. Makanjani ancajingekku, Puang. Pakanjaki toi ampe kedoku. Iyanaro yellori Puang Allah Ta'ala sarekko setiap langkah kita engke makkamparo Puang Allah Ta'ala narekko dena makanja. Namparengngi Puang Allah Ta'ala langsung ero. Kade aja pegoi, majaie. Dan kita selalu dituntun oleh Allah dalam kebaikan, dalam beramal baik. Oleh karena itulah, tapala apa-apalai. Tapala apalai, narekko pale de tapalai, nanti saya tuliskan ini, nanti dilihat di anunya Fajar, channelnya Fajar. Ya, engka moto matu koro, napenre Pak Ismail nanti. Nanti saya, supaya kita bisa baca. Magai, ini sangat penting ini, kita selalu berdoa, berdoa yellori Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi napakanjaki Puang Allah Ta'ala, tau-tau ku Puang Allah Ta'ala, nennia napakanjaki Puang Allah Ta'ala ampe kedota supaya muttamaki suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan, mudah-mudahan apa yang sampaikan kena pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.